An municipal information officers ngan members sa Northern Samar Media dida san mas pa nga pagpapakusog bilang peace communicators. Iginbuhat an saya nga seminar sidto Oktubre 21 abot 22 sini nga tuig 2021 didto sa Villa Roma Resort sa bungto sa San Antonio, probinsya sa Norte san Samar. Ini nga aktibidad gin-sponsoran sa Northern Samar Provincial Information Office ni Mr. Allen Berbon ngan sa pakigburubligay san Philippine Information Agency Northern Samar Office pinaagi kan Manager Eileen Nalason Diaz, samtang si Miss Imelda C. Bonifacio, Regional Program Manager san Office of the Presidential Advisor on the Peace Process o OPAPP, gintagan sin hugot nga punto dida san nakanya igintukib kalabutan san understanding sin sini sa mga members san League of Information Officers Northern Samar o LIONS ngan Northern Samar Capitol Police Corps dida san salient point san Executive Order Number 70 o Task Force ELCAC ngan an OPAPP six-point peace and development agenda and peace building approaches. Sugad man para sa non-violent communication strategies ngan mga basic principles san slander ngan libel, print ngan online, igintukib naman ini san Northern Samar PIA. Ako si Eugene Montaño Inano, media partner tikang sa Northern Samar para sa Birada Teleradyo reporting.